Nĩ kyeva ũtũinĩ wa Kiriari Riamashiri, ĩtina wa ngalĩko sya Embu, ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa ũvalũkĩte lelũnĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Mwĩĩ wa Kenneth Mushangi Njiru wĩthĩiwe wĩ na nthakame manyũũ na mũnuka kwĩanana na ngũsĩ, ĩndĩ sandoo ila ekĩĩte syĩ o maaũnĩ make na ngulovu yĩla eĩ anathooa sokonĩ yĩ o kw'okonĩ kwake. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Mwĩĩ wa mũtũtia Kenneth Mushangi, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 52, wĩthĩiwe ũvalũkĩte kĩthekanĩ wĩ na nthakame manyũũnĩ make, o vamwe na kanyw'anĩ. Na vala kwĩanana na mũnyanyae nĩ kana mũtũtia anaumie mũsyĩ saa 11 athi ndukanĩ, sokonĩ wa Kathangarire, vala ũnaũie ngilovu, na vala mwĩĩ wake wĩvalũkĩte kilomita 1 kuma sokonĩ ũsu. Nashangaa kwa hii kifo ya Ken, juu ni friend yangu, tena tunakunywa pombe na yeye, analeva na sijawahi sikia ati ameleva akaanguka, anakunywa pombe, anaenda mpaka nyumbani kwake. Na bibi yake hata yeye anajua anakunywanga. Saa ile kitu ilinishangaza kusikia ati kwa asubuhi, ati Ken ameaga. Ameacha watoto, ameacha bibi, wanatafuta na bibi yake na ni mkulima tena. Alitoka nyumbani kitu 5, 6 alikuwa akanunua torch, hiyo nini, hiyo bulb, akakuja na yenyewe. Amekufa akiwa ameshika bulb, viatu hazijatoka. Ako na sando, na ni sando, si viatu. Hata kofia, tena walimuua, mwenye alimgonga alimfunika na kofia pande hii ingine hivi. Mimi nakunywa sana kushinda yeye tena. Na tena yeye ananinunulia na ananiacha kwa pombe, anaenda kwake kwa nyumba. Kwĩanana na amwe ma atũi meweta, nĩvatonyeka kĩkw'ũ kya Mũchangi kĩketha kyumanie na mbanga, na vala menda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũtwaĩw'e nĩ kana kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Chanzo cha kufanya yeye uhai wake uende mpaka sasa hatujafahamu. Tungeomba investigation ifanywe ukamilifu. Juu jamaa anaonekana si kifo ya haki, ni kama kunyongwa, amepigwa na kitu na anatoka damu na masikio, na pia anaonekana pande moja ya uso ni kama imegongwa na kitu. Polisi tena wasaidie sisi kujua tu, huyo DCI atusaidie kujua hiyo Ken amekufa kwa njia gani, juu anaonekana amegongwa. Mwĩĩ wa mũtũtia wĩ nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.